Mae'n braf cael croesawu'r awdur Ifan Morgan Jones ato ni nawr i drafod i gyfrol newydd, nofel newydd o'r enw Dadeni. Croeso de ato ni. Y nofel yn sicr yn boeth o'r wasg fel maen nhw'n dweud. Ydy, dwi'n gallu teimlo'r gres yn codi oddi ar y nofel. Mae newydd oedd allan o'r popty ydy. Ie, wyt ti'n hapus? Ydy, dwi'n hapus iawn gyda mor diwyg. Mae'n erch yn gret. Ie, sut ddim ydy ar ôl oria maith a misoedd i sefio o lafur i cael y copi cerlad yn y lawr diwedd. Ych chi'n meddwl be, nes i edrych ar Wordr dydd o blaen i weld sawl awr o'n i wedi treulio yn golygu'r nofel, o'n i wedi treulio 900 awr ar y cyfan yn sgwennu fo'r dechrau diwedd felly. Swn i'n cael nhalu fe sir yr awr, dwi'n meddwl, swn i'n dod o'n cymwaith o gefn. Heb ddatgelu gormod, allai ti roi rhyw syniad i ni o natur y stori ag ati, pa fath o nofel yw hi? Wel, mae'n nofel antur ar y mwyaf. Dwi wedi trio sgwennu'r nofel, dwi'n meddwl, fydd yn apelu at mwy o bobl, falle dros yr haf, fydd nhw'n gallu mynd efo'r wyliau ac yn y blaen. Y pobl jyst yn cael hwyl yn darllen y nofel, a mae'n nofel efo lot o hiwmor a falle yn ddi hefyd. A mae hefyd y nofel sy'n trafod pynciau eitha pwysig, dwi'n meddwl, yn yr Cymru gyfoes, y pynciau'n ymwneud â'r gwleidyddiaeth yng Nghymru a cenedlaetholdeb. Ac yn y blaen, da ni wedi gweld dros y flwyddyn diwethaf fel Brexit a Trump ac yn y blaen. A mae hynna'n lot o'r themain ymwneud â'r pynciau yna hefyd yn cael eu cyffwrdd â'n nhw yn y llyfr. Ond dio ddim yn llyfr diflas i gwbl, dio ddim yn rhyw trudge trwy rhyw fath o gyfarfodydd gwleidyddol. Felly ai dyna'r sbardun i chdi, y pynciau gwleidyddol mae'n wreiddiol? Wel, o'n i wedi... Felly, dwi'n meddwl, mae'n amlwg mae lot i newid yn y cyfnod ti bod yn dechrau sgwennu i hyd at heddiw. Do, wel, nath yr syniad greiddiol o'r nofel ddod nôl yn tua 2004-2005 pam o'n i'n fyfyriwr yn Prifysgol Caerdydd ar y pryd oedd rhyw nofelau fel y Da Vinci Code ac yn y blaen yn dod allan. A nes y syniad ges i'n reiddiol oedd o'n i sgwennu rhyw fath o Da Vinci Code yn Gymraeg, ond gyda'r, fel ych chi'n gallu gweld o'r llawr, y pair dadeni yn hytrach na rhyw fath o greol sanctaidd fel rhyw fath o grair canolig i'r stori lli. Ond dwi'n meddwl dros amser wrth i fi dreulio amser yn ehebydd gyda golwg yn adrodd ar y wleidyddiaeth lawr yn Pai Caerdydd a wedyn yn ddarlithydd mewn newyddiaduraeth. Mae'r themau falle mwy pwysfawr wedi datblygu o hynny, dwi'n meddwl. Ie, golwg wedi cael lot o sylw heddi. Do, ie. Rwy'n gynnef o'ch yn sôn am golwg hefyd. Ond ti wedi crybwy rhyw gyffwrdd fan o fe fan hyn. Ti ar hyn o bryd, wrth gwrs, yn darlithio ac yn benneth y cwrs, dysgu newyddiaduraeth ym Mangor. Ydy, da ni wedi cael lot o lwyddiant gyda'r cwrs yn ddiweddar. Da ni wedi cael ein enwi yn yr cwrs gorau yn y Deinas Unedig gan y myfyrwyr a deng mlynedd yn ymlynol. Felly mae'r cwrs yn neud yn dda iawn ar hyn o bryd. A mae'n bleser cael gweithio gyda'r myfyrwyr yna o ddydd i ddydd. Ti wrthi ar hyn o bryd, dwi'n siŵr yn marcio gwaith a phethau felly wyt ti? Ydw, dwi dan domen o waith marcio. Felly cyn dod heddiw, o'n i'n jyst yn mynd trwy'r holl draeth yda a'r erthyglau newyddion a byddai'n ei drin peth enn ar ôl cyrraedd adra. Felly lwcus mae'r gwaith personol wedi dod i ben digon o bryd i chdi gael marcio yn heddychlon. Wel, a deud y gwir, mae sgwennu credigol, mae'n gallu bod yn brec neis o'r gwaith dydd i dydd, yr gwaith admin, a'r gwaith dysgu ac yn y blaen. Mae'n rhywbeth mae rhywun yn gallu cloi hyn i ffwr ambell penwthnos neu gyda nos a jyst bwrw ymlaen gyda'r gwaith a cael lot o bleser yn sgwennu. Ond mae gen ti deulu ifanc hefyd, felly sio ti'n llwyddo i ni bob dim? Dwi ddim wedi llwyddo i'r adda, sef rheswm pa mae saith mlynedd wedi mynd ers y nofel. Dwi'n thefes gyfenni, ac gath yn ail ferch i gyrraedd yr un diwrnod a'r ail nofel i. A mae merch arall wedi gyrraedd ers hynny. Felly mae nhw wedi mynd ar lot yn amser i dros y blynyddoedd dwytha. Mae nhw'n dechrau tyfu wan, mae nhw'n 10 a 6 a 5. Felly dwi'n cael dipyn bach mwy amser wan i'w dreulio ar y sgwennu. Dyna'n golygu felly bod gysig fwy amser i sgwennu mwy sy'n nôl arall ar y gweill yn sgwennu syniadau yn ticiau yn y ben. Dwi byth yn bryn o syniadau. Be dwi'n neud ydy dwi'n rhedeg lot a bob tro dwi'n mynd i ryw rhedeg rhyw 5 milltir. Dwi'n donol bob tro efo ryw lot o syniadau credigol. Dwi'n meddwl rhyw syrf yw'r gwaed yn pwmpio trwy'r ymennydd. Dwi'n meddwl ydy o lle. Felly dod yn ôl at y syniadau. Be dwi'n neud ydy dwi'n sgwennu nhw gyd lawr ar Word. Felly mae gen i ryw 8 syniad ar gyfer nofel yn rhyw fath o ffrwtian ar y cyfrif cyfrifiadur. Dwi'n meddwl, dwi'n just mater amser. Wyth syniad, 900 awr yr un. Ie. Lot amser. Erbyn bod fi'n fy 70 falle, fydda i wedi cyrraedd pen y daith gyda'r holl syniadau sy'n gennym. Ond wrth gwrs mae ennill Daniel Owen wedi bod yn helpu ti'n dod gyda'r nofel gyntaf i ti. Yri, mae'n di roi lot o hyder i rywun, dwi'n meddwl. Ac os dwi'n meddwl, o'n i'n eitha di hyder efo'n sgwennu i ddechrau. A dwi'n meddwl mae hyd yn oed cystadlu, hyd yn oes da chi ddim yn ennill efo gwobr fel, os da chi'n cael beirniadaeth da ac yn y beirniad, mae wastad werth os gynnwch chi nofel yn Gymraeg i yrru fo mewn i'r cystadliaeth yna. Os da chi'n ennill, a'i bidio'n dibynnu lot ar chwaith y beirniad, ond os da chi'n cael beirniadaeth da, wedi mae'n mynd i roi'r wmff neu chi fynd ymlaen a sgwennu eto. Lolfa sy'n gyfrifol, mae nhw'n hyrwyddo, ond wyt ti hefyd yn hyrwyddo dy hun fel newydd y dirwr, wrth gwrs i ti'n gwybod pwysigrwydd hyrwyddo, ond dweud? Ydw, mae'r rhaid i mae'r Lolfa wedi gwneud gwaith gwych o hyrwyddo'r y nofel.
Yr un peth dwi'n teimlo yn hyn, falle, ydy oherwydd, yn ydwedig yn oes e-lyfra, falle, lle mae lot, mae'r awduron mae'n ei lot o waith hyrwyddo i hunan. Dwi'n teimlo, falle, bod y darllenwyr, falle, yn disgwyl gweld yr awdur yn bersonol dipyn bach mwy yn mynd i ddigwyddiadau ac yn y blaen hefyd. Felly, a fideo bach yn hyn, ie. Ie, wel, nes i roi, dwi'n meddwl bod yna book trailer wedi bod i lyfr yn Gymraeg o blaen, felly o'n i'n meddwl swn i'n gan bod gen i'r holl sgiliau darlithio'r aml gyfrwng yn y blaen, o'n i'n meddwl swn i'n roi rhywbeth at i gilydd. Torri tir neu wedi chi. Gwych, na. Ydych ymlaen, fath i o lyfr, felly fi'n gwrwaid allan. Just a bit dros yr haf nawr, ti'n gwylio. Ie, just a bit allan yr wylio haf. Lolfa, yn gyfrifol, 9.99? Ie. Mae'r yn y bedfan lyfrau di Sadwn hefyd, byddwn ni'n lansio'r nofel am drio gloch y prawn yn y Cynolfan y Celfyddydau hefyd. A pam ser wedi siw i ti eto? Pam ser wyt ti? Drio gloch. Drio gloch. Gwych, diolch yn fawr iawn i ti am ddod i mewn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn.